Ӗҫне кура хисепӗ. Пирӗн республикӑра ҫӗнӗлле ӑнтӑлса ӗҫлекен вӗрентекенсем чылай. Вӗсенчен пӗри Ҫӗрпӳри иккӗмӗш вӑтам шкулта вӗрентекен Лариса Семенова. Нумаях пулмасть вӑл Раҫҫейри чи лайӑх вӗрентекен конкурсран таврӑннӑ. Пултарулӑх ӑмӑртӑвӗ Сочи хулинче иртнӗ. Ӗҫре ҫӗнӗлӗх шырама хӑнӑхнӑ педагогпа Татьяна Раевская тӗл пулчӗ. Ҫӗрпӳри иккӗмӗш шкулта вӗренекенсем мӑнаҫланса хӑйсене телейлӗ теҫҫӗ. Паллах, ахальтен мар. Кунта ҫӗршыври чи лайӑх учительсенчен пӗри тӑрӑшать. Паллашӑр, Лариса Семенова. 14-мӗш ҫул вӑл истори вӑрттӑнлӑхӗсене ҫамрӑксене уҫса парать. Эпир кунта яланах мӗн те пулин ҫӗннине пӗлетпӗр. Паян вырӑс князӗсемпе паллашрӑмӑр. Уроксем хыҫҫӑн юлса та эпир пӗрле ӗҫлетпӗр. Эпӗ питӗ савӑнатӑп ҫӗршыври чи лайӑх учитель патӗнче вӗренесшӗн. Уроксем ҫав тери кӑсӑклӑ пулнӑран пӗр сисӗнмесӗр иртеҫҫӗ. 45 минутра мӗн кӑна тума ӗлкӗрмеҫҫӗ пуль ачасем. Ыйту-хуравсене пазлсем пуҫтарнӑ май тупаҫҫӗ. Аудиоматериалсем итленипе танах сӑвӑсем те шӑрҫалаҫҫӗ. Ҫапла вӗрентӳ материалӗсене ӑша хываҫҫӗ. Уроксемсӗр пуҫне Лариса Сергеевна тата тӗрлӗ профессиллӗ конкурссенче хутшӑнма хутшӑнать, вӑхӑт тупать хутшӑнма. 2014 ҫулта вӑл район шайӗнче ирттерекен класс чи лайӑх класс ертӳҫи конкурса хутшӑнса иккӗмӗш вырӑн йышӑнчӗ тата инноваци мелӗпе ирттерекен професси конкурсӗнче те призер пулчӗ. Кӑҫал вара Чӑваш Енри ҫулталӑк вӗрентекенӗ ята тивӗҫсен республика чысне Лариса Семенова Раҫҫей шайӗнче хӳтӗленӗ. Ӑмӑрту Сочи хулинче иртнӗ. Унта 85 регионти чи лайӑх вӗрентекен хутшӑннӑ. Я приехала Эпӗ конкурсран ҫунат хушса таврӑнтӑм. Мана ҫав тери килӗшрӗ унта. Ҫӗнӗ технологисем, методика пособийӗсем, тӗрлӗ хуларан пуҫтарӑннӑ ӗҫтешсем. Ҫакӑ пӗтӗмпе ман ӗҫ опытне пуянлатма пулӑшрӗ. Лариса Семенова ачасене кӑна мар, ҫамрӑк ӗҫтешӗсене те вӗрентсе пырать. Юлия Гусева хальлӗхе Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнчи истори факультечӗн студенчӗ. Ҫав вӑхӑтрах шкулта ӗҫлеме те вӑхӑт тупать. Эпӗ Лариса Сергеевнӑран тӗслӗх илетӗп, унӑн урокӗсенче те час-часах пулатӑп. Мана питӗ килӗшет. Ачасем Лариса Сергеевна урокӗсене питӗ кӑмӑлпа ҫӳреҫҫӗ. Раҫҫейри чи лайӑх ҫулталӑк вӗрентекенӗ ята кӑҫал Питӗрти Илья Димаков ҫӗнсе илнӗ. Лариса Семенова куншӑн пӗрре те кулянмастӑп тет. Ҫавӑнтах тӑрӑшсан вӗрентӳре ҫеҫ мар, пурнӑҫра та ҫитӗнӳсем пулаҫҫех тесе хушса хурать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Арена Гавелян.